Hey, kardom, kadokave aphan sitame, and pini thot ta nangtum aphan video kimi nangvan pilo. Pini abang nelitum Jirpo pen evening walk kevang, si non abang center dingmo aphan si dolo, si dak kevang pen pura sapso ning domelo, alam abang dak domesen adim. Si non abang center dingmo aphan si dolo, si dak kopi pisi do ma neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Si lapu le lang pon nang video abang le, tol ding te. Okay, first floor ilitum thekpon nangji lake Rangsina Sarpo status, mate Rangsina Sarpo statue, mate Karbi pen pute Rangsina Sarpo akumlin. Lapuson lo ya. Lasi first ilitum thekpon nangji ke la thekpon long-ikpo. And second, la ilitum chinghon nei Jamhuli Thong ta thekpon longpo. And third, ilitum thekpon nangji lake, hola, Bathuli. Mane Karbi pen Bathuli pusi pupo. And second, hadak abang ilitum stage theklong ponpo. And isi abang ke, hola henlo. Laso stage thekpon long-ikpo ilitum. Hola abang ke school. American school lo lapu abang ke. And plus lapu abang ke music class. Mate music kethan than adim lo lapu abang ke. Laso adim lo labang ke. And school ta dothulang, hola dak, hadak abang ke Dengimo English High School pulo. Hola abang ke. Mai lak vikan lo nelitum, ladak abang ke about kan lo 4 kilometers, approximately la-an dopon nelitum, running lok lo abang ke. Sapso sangse pinlo. Neli abang sapso un-e chet, mane alam abang ke pini si first lang. Lapuson lo yo. Lapu. Koson lo, lak olo ma pini ke? Lak olo. Oh. Lak olo tho ta. Lak jen yo. Ini bang kup ano ya. Yo. Paduk ning pusi nelitum chepaduk lo. Yo. Lasi pini a-video abang lapuson lo. Ya, running vlogs puta pumelo lapen nangchui rom rom lason ta pumelo he. Lasi center dingmo aphan an vangchuilo lasi nelitum. Sapso alam abang ladak sapso ilitum chini-ik ta kenangsot alam abang ke ladak ke festival mate Zonal Karbi Youth Festival biver adim lo. Neli previous video along ta nanglitum nangpaklang ponlo je dak ke son son do ajat pu pat ne pura properly ke nangtum nangpaklang ponlo dalo. Bonsitame pini an ke yo nanghumri long thuchelo. Again, we are back. Oh, lapuson lo yo. Lasi pini a-video abang ke lapulo yo dei. Ning chepari non, video ta lang nong ong lahai kunang nelo. Keme nangvanpi thuli pon nangtum jongsi nang support dunlo pute neli akhelo khelo video ta nangtum nangvanpi pon lasi laphansi neli bor-i bomlo non. Non pu anta lasi nanglitum ke support-ik kenangsot lo. Lasi nang support dun non dei. Lak vikan lo. Lam ta sapso ning chun er rem son lo. Bonsitame nangtum aphan nangbor-ipi. Lapuson lo yo. Lasi srem lo. Ban ave an korte ingjir atum an sitame nang support dunpo pusi ning chethelo. Pura ning chethevik ano nanglitum aphan, nanglitum asapso neliphan nang support dun ta dei. Ne asapso mane asapso li dovik an mane keklem kangtung mate motivation kelong pon he. Ason noi. Lasi support-ik kenangsot lo nanglitum. Speech pire nang nalo. Dialogue marire nang nalo, bonsitame dialogue lelo. Lasi pulo. Dei te. A-video abang le lang pon thu thor nang nam ke. To, let's go. Yeah. Unknown Brain. Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's gotta A few moments later. Okay, jo non Jirpo banghini. Non ne hem cheram thupo pulo. Center dingmo aphan pen ke non nelitum angko hem ahin si cheram thupo pulo. Lak so banghini ta. Lapen non angko isi adim dam thulang pu. Dak adim abang koson adim paklang pon, paklang pon un-eji ne. Alam abang non apor ta dolo. Si jongsi paklang pon un pute nelitum paklang aphan bor-ipo. Si adim abang la-an hangme-oi pusitame chethang o. Si dam thulo nang adim abang le. Si puliang lang bom non. Lapu ahin abang ke center bazar lo labang ke. Arni sibak nangtum nangpaklang ponpo la ta. So center bazar ta arlo pipi si do ma. Bonsitame pini abang ke lut pon-edetpo. Lapuson lo yo. Avi abang langme-o arlo pen ke dei. Bonsitame pini ke nangpaklang pon-elo nangtum aphan. Next video, Monday arni chot bazar do. So Monday arni si nangpaklang ponpo dei ante. Non dam bomlo. Dam chobom mang te lo pule. Nang bom nangtum ta. Lam bomlo yo. Let's go, let's go. Dei. Running. Non abang ke hem ta chedampo. Lasi apor ta doveklo. Lasi pini a-video abang lapu-an si ingtonponpo pulo. Lasi nangtum jongsi laso video jongsi asapso ning chingsam do pute like pinon, subscribe pinon, share non, comment pinon. Lapuson lo yo. Lasi pini a-video abang lapu-an avelo. Lasi next a-video aphan le chonghong ding non don atum. Ha. Ilitum si chinghon nangpo. Lapuson lo yo. Lasi ning choi nangne je neli nanglitum nang request relo. Je neli channel subscribe non, aja non pu request lo nangtum aphan. Anke request ta request lo jong, alam lapuson lo. Ilitum Karbi Anglong ta sapso, sapso li ongdung paklang thu nang, anke ta akimi akimi paklang thu nang. Lapuson si neli nanglitum aphan request lo je neli channel abang subscribe non. Ha, neli bor-iponpo un-an sitame, lapen neli pen akethek atum ta dovek neli chinilo. Lapuson sitame neli lason anke paklangdun kangtung. Lapuson si ning kehang. Lasi nangtum aphan request alamthe ke lapuson lo yo. Lasi, ha, lasi pan lo pini a-video abang. Lasi next video along mali chetong nang. See you again. Bye bye.